Míl mágad a más, agus gur míl mágad as an gora, bheith an seo, tá sé go húntaach a bheith an seo ag caintliv. Is mar dúirt más, is údar mé, is fila mé agus is ceoltóir mé. Tá leabhar agam chlocáin sa scuid, tá idir héir léirmheasa agus héir ficseanúil agam. Agus tá leabhar agam chlocáin sa scuid is andó, agus is leabhar a deascar as Oireachtas dochtúireachta. Is leabhar a phléin éireann an úrscéal éireann sa Ghaeilge. Agus beidh méid teachtar eis chuige sin a gceann tamlaín éireann. Tá leabhar agam mar dúirt más, is bí an tálamnis nóair Bronnadh dúisear in san Post-Irish Book Awards agus an san Oireachtas roimhe sin, agus is maith nó é tuis go spreagann sé daoine chun é léamh. Agus rís bhí an fhilíocht agam, agus déanam an chuid dánta, mar is fhilíocht ó bhéal ar stáitse le ceoil, agus tá banna ceoil jazz agam agus déanam í agus idir an jazz go mór chuid dánta ceapan gur tuis gur dánta uirbeacha atá anta. Agus ach ní heastíonn a bheith leabhart faoi ilíocht inis, bar an díriú ar an rós. Ceapan ghfuil an prós anna-háach ag gcomharsaí litire. Sin bin an smuoine a bhí ag Martin O'Chain sa leabhar a bhí ag an pápéir bhain agus pápéir bhreacha ar cócht agus tácht an phróis. Agus bhfatlam díriú, tá tríród an, bhfatlam díriú tríród, agus an ar dús sin rudí ceapan ghfuil cócht agus tácht ag buintló i gcomharsaí litire. Agus an céadród buine sé sin leis an trí ina bhfuil an leabhar ag labhart faoin saoil ina bhfuil inar crothaíocha. Bhfuil chuid den zeitgeist i gceist leis. Go labhraíonn sé faoin na rudaí, faoin meán na híise. Agus ceapan go sé sin anna-háach. Rud eile, mar dúirt mé scríb mé mo chéad leabhar faoin úrscéal éireann. Agus bhfatlam é sin a phléad. Ceapan gur is maithlam is maithlam an éireann. Agus is maithlam é ósáid, is maithlam tá sé sportúil. Is cinál i tríochta tá sé ag pleicíocht. Agus is maithlam é sin, is maithlam pleicíocht litirthe. Agus an tríród feallsúnacht. Ní gad an leabhar go mbeadh feallsúnacht sa leabhar, ach is maithlam é, is maithlam an sin is lever, is dainacht, is levéal dainachta eile tá an. So mar sin bhfatlam an tríród sin a phlé, ach beidir gur maith an rudaí tagartaí litirthe a dhéanamh chun iad a bhíonú, agus tagartaí dhéanamh don úrscéal sin eil. Tuis go bhfuil na rudaí sin go léir san úrscéal sin eil. Agus ar dús beidir go chórdam rud a rá faoi leabhar sin beidir nach don daoine nach sé léite a roimh. Chúis an leabhar a dús, an chúis scríbhne é. Is leabhar fantasíochta é. Ach ní bon agus bar an scéal é an fantasíocht. Ní Harry Potter é seo ar chorbe. Is leabhar úsáidem an fantasíocht mar orlis chun téama óháin a phlé. Sin chun cap na fíorna. Agus bhí sé sin an mhúr a chail. Tá míad ar chóiríocht na fíorna, agus beidh méid leabhar faoin rud céanna inis. Chun cap na fíorna, cad is fíorna an. Agus ceapan buis sé sin anna-háach. So, mar sin an sin rud a dhéanam ná crothaíonn ceoilach Ghaeilge litirthe sa leabhar. Tá rudaí, agus tá is a gcuin an ceoilach Ghaeilge. Churann sé rudaí le céile atá fíor. Is slí chun cur inúil do bhríoní bhfuil rudaí eile fíor cé nach bhfuil sé fíor a chorbe. Déanam é sin, tá a lán
taide déanta gom sa leabhar seo, taide stearúil agus chuirm rudaí le céile agus cruchaíam líon dáháin alla de iarraí stearúla chun chronolí ar an léithóir bhfuil ag an fé agus is scéal fantasíochta. Tá ag iarraigh cruthú don léithóir bhfuil an antasíocht fear agus is scéal chuoiseach áféiseach. Agus tá ag iarraigh cruthú bhfuil an áféis fear agus an cúise bhfuil an áhéanamh sin tuisce chun léirú céáil leochar go tá an éanana sa látanga bhan. Sin an rud a bhí aistú. Mar sin bhatan rud ará chumach faoi dochtúir an lá. Tá gá sa lá seo, agus bíonn sé ag dul an nán is an áil idir an dárá an tá rafat. Agus tá chomhaimsre an, agus tá an trá stearúil chuma. So trá chomhaimsre, tá sé site i gahar chorcaí, agus is as cahar chorcaí mé héan. Agus tá character an tá rachara, agus bíonn sé ag labhart go díreach leis an léithóir. Go díreach. Agus insíonn sé don léithóir nach úrscéal é ar chorbe ach féranna, rud a hála dó le féranna. Agus is ceapan go bhfuil sé sin an na háach, agus is cuid den iarnúisgus é sin chomh. Agus láiríonn sé sin go díreach, agus táiríonn rud dóchreidte dó. Agus tá fáil amach cad a hála agus déanana sé taide stearúil chun fáil amach. Agus an trá stearúil an sin, tá sé site sa shaothar hí stéalg, sa rísiltéir, sa rank, sasanna, sa danmharig. Agus sin an rud fór an character sin amach tríd an taide. Agus insíonn an character sin, de réir an scéal, sé an character scríomh an trá stearúil. So, mar sin an scéal mar sin. So, an rud a dúirt mé ar dús faoin zeitgeist, faoin iarnúisgus, agus faoin fiosúnait. Chunas oibríonn sé sin. An zeitgeist is tá an scéal an at sa látanmh. Tá an ghlún seo agsúil ó gach éon glún a bheith riamh ar éigen tíl. Tá rud thar fiblíon nús tá an scéal aithre. Is féidirlinn ar lábhar a chu an lábócaí agus ólais an tíl a aimsú go díreach. Níor tharla sé seo riamh, tá sé seo tá tilí na bhad níos mó ná chlófras. Tá sé dóchreidte agus tá tionlacan ó bhór ar an gcéine. Agus tá leis an méid ólais, an méid fascinéise, an méid míasnéise atá an sa sé. Tá sé rudí aithre agus chun sé sin ceisteáin, cad is féanana an. Cad is féanana agus conas ó bríonn sé, conas is féidirlinn an íranna a aimsú. Agus ní bháin bhís scríomh an lá seo nuair a bhí Trump sa teach bán, a bhí breat amach tarsúil, agus an poblachas sin ngach áit. Agus tá an láir ag plé é sin chumach, féanana folitiúil. Chunas atá an scéal ag dul a réig agus leis an íranna folitiúil sin. Agus tá character sa láir céit is den an bhí, tá is cara le seán an rachara, agus tá sí ag déanamh tráchtas den óscoil san ólaíocht folitiúil, agus tá sí ag plé é sin an poblachas. Agus ceapan go bhfuil sé sin an na háach agus tagann an rachar a rais chuige sin tríd an láir, chun léirú bhfuil sé sin páirteach. Bhfuil ag plé féanana folitiúil chomh. Agus tá na rudí sin taobhhéal, is féidir le a bheith chéal cúiseach leis sin. Ní gáid is rudí rá ósáirt ach a bheith chéal cúiseach agus iad a choristeach. An sin an téarnúisgus féanana litirthe
tá trí canál fér tá an zeitgeist agus fér lite an tíarnúisgus. Ar dús, bhíon 5 daoine leis an tíarnúisgus go minic. Catá an go dtíreach, agus bíonn sé deachar le dhaoine ará cad go dtíreach tá an. Agus siimplí is séthar, is bhfuil tíarnúisgus glóiseacht ealaíonta, ach sa sé litartha agus le gachrúd is rud féin chomhisach. Bhín an séthar féin chomhisach. Tugann sé ard chéin mar héthar litar. Tugann sé ard a héargacht féin. Agus feictar tá mar an slite chuir sin I dhéanamh. Agus is féidir é sin aimsú go bhfuil tá sí pleicíocht chomh, tá sí sportúil. Agus feictar é sin, agus ceapan féin bhfuil tá star ó bhór sa tíir seo ag an éarnúisigus. Tás go bhfuil ceapan féin gur bíad na héireannig a chruigh éarnúisigus litartha, agus 10 bliana ag sin chruigh na Francaigh teoiricí chun é a bhíonú dóibh féin, cad a bhíon. Díine de le héad Jacques Derrida agus Roland Barthes. Agus glach Derrida go mór sin glach sé leis gur tháinig sé faoi an náil James Joyce. Agus an céad úrscéal éarnúisiach sa saol. Den amháin gur bé swimta boards le Flann O'Brien, der den eile gur Finnegan to Wake le Joyce. Agus tháinig siad a réan amach in éideocht trochané. Agus dar nó Flann O'Brien scríb sé iníag sin scríb sé úrscéal éarnúisiach eile sa Ghaeilge an béalbocht. Agus ní ghlaachtar leis mar héar éarnúisiach go minic ach is séthar éarnúisiach. Agus plé mé sin im láir chlacháin sa scuid sin an séthar de le héad le daoine de le héad Alan Titley, Martin O'Kine, Liam McCoyle, anna chuid leabhar éarnúisiach. Agus le hell inis leis an tuairiscéal eil. Go minic nóir tá údar ag éirigh láir scríb hastíon uig. Go mbeadh an léithóir gafa leis an scéal. Go nglachan an léithóir le fírinne an scéal. Agus tá an rud sin cealú an dícreidimh. Tá iscuin go léir nach bhfuil sé fér, tá iscuin go léir gur ficseanúil atá an. Ach déanamh ag dearú údar sin chun solta bhaint as an séthar. Ach leis an tuairiscéal éarnúisiach, tá léonn sé sin chuma ach bhí sé ag pleicíocht leis. Leis an tuairiscéal eil Seán an charachtar a láiríonn go dtíreach leis an léithóir. Beidir go chuir an rud ará faoin scéal, go beagán ará faoin scéal. Sa trá cóimsre, tostíonn sé tá burt ar ógáin, tá siad ag rointtí a maiile feháin I gcathair Corcaigh. An sin tá siad ann sa teach lámhain, agus tá chulóg ag dul timpeall sa teach. Tá Seán atá ag déanamh staidéar an Ghaeilge sa choláiste, agus Peadar atá ag déanamh staidéar san óíocht. Fecinn Peadar go bhfuil chulóg ag dul timpeall. Tá sé chun isteachar. Bhaid sé nuachtáin, maríonn sé an chulóg, agus sin tá smuoine bhige, tá microscóp ar an mórt. Rugann sé ar píosa pápi agus chuir sé ceann na chulóga ar chlánáin churann sé bréanisce agus píosa plastic tréach chuir sé churann sé sa microscóp. Agus an sin dechann sé trí cada éiceann sé. Burt ar vídeacha, burt ar microscópacha leis tíán. Agus tá siad ag bás an isce. Chléonn sé ar feadar, tagann feadar, fecinn Peadar iad chumá. Tá siad agus do creidsa chatá. Fear vídeacha, fear vídeacha. Agus an sin siad frí dara, bhfuil an seomra clúdathe le chulóga
an tíláil, an urlár, na bailí, an troscáin, nghacaid. Éiríonn siad as an teach téann siad go dtí an pub. Siad sa fáb agus cad hála, an bhacatóis sin, an bhfuil míad gealtach in is gom. Téann siad ar eis go dtí an teach sin, agus tá gachrad scapa, tá na cuilóga scapa, tá na fíormhílecha scapa, na fíoríní mar a thugad martha. Agus mar sin tá plean an sin fáil amach ar tharla sí seo riamh sa séad. Agus an sin an trach ó heimstre, gur tharla sí faoi go raibh duine darbanam Jan Swammerdam, agus fér chuine a bheann. Tá gachrad sa trach staróil, tá sí fér. Tá gachrad sa leir se fér taobh muid in a rudí nachfuil fér. Agus ní bhain sa trach staróil is trach ó heimstre. Is fér leat siúil timpeall Cathair Chorcaí. Agus gachrad a imsú, gach pub ina bhfuil siad, gach cúine, agus mar sin bíon agus ar seán tá sé ag chornú rudí sin le chéile. Ach leis an téarnú Oireachtas is rud anna háchtach is tuis gur chuann sé rudí as a rocht. Agus tá sé sin anna himmiú tuis gur bhí den nán plé chuin cap na férinne. Agus ceapan gur rud anna háchtach. Ach gur stíl litere a bhfuil tácht British. Agus mar sin an trí ina bhfuil rudí tá rud éigean eile, so sin cealúin dí creidir, tá rud éigean eile idir héagsúlacht. Agus tá sé sin anna háchtach sa scéal chomh. Rud idir héagsúlacht sin an trí ina bhfuil tá gach séthar lite. Tá sé fit a fóta i gach rud eile. Tá buint i gach rud le gach rud eile. Níor crochíocht éon rud a bhulús. Aithníonn an séthar an Oireach é seo. Bhíonn sé plaigéalt leis an nóisiún sin. So tá sa láir, i mórscéal eil, tá tagartí litre ar fud an láir. Tá tagartí do Ulysses le Joyce, do Gargantua's Pantagruel le François Rabelais, do séthar Dante, do bhéal, míotas na Gréige, gachrod, agus insíonn sé a scéal féin tríd an láir. Agus tá sé ag déanamh sin, ach tá sé ag buint faoi rachracht teáin an sin ag an chéine. So tá gachrod ag tocail faoi gachrod eile. So tá ceir rud an sin. Tá an andasíocht féin. Sin tá rachracht teáin, I gin sin doing nach úrscéal é a churbe. An sin tá an stair, tá fír, cóchrín agus is féidirlam. Agus sin tá an idir héagsúlacht, tá na teagartí litere. I gin sin scéal féin. Tá na rudí sin go léir ag an céine. Agus croithíonn sin rud tá anna háchtach. Croithíonn sé déis gara. An rud is déis gara ná rudí atá an glanbhallacht tá chéile, ach tá siad go léir ag an chéine. Agus croithíonn sé sin scuiltín intain an léithóra. Agus tá an léithóra an scuilt sin a réadach, agus chuinn sé sin dainacht, leibhéal eile don séthar. Agus ceapan go sé sin anna hácht. Ag achrod, í bhhain a gcomsaí litere, ag achrod an déis gara sin. Á tá déis gara tá chócht eile sa séthar. Mar sin an tíorna Oireachtas, ba bhaith an rud amach ag a capig má tá an fiánsúnacht. Ní gád an scríóir a bheith ag chur téimí fiánsúnachas sa scéal, ach teachníonn sé lom agus chur mé éistí gan. Agus sa láir bhíon ag lé ilíochas. Agus an rud is ilíochas sin an creidir go bhfuil éon iarna absolóid a gang sa séal seo, sa chruinne. Agus tá an láir ag plé na féranna
ach tá sé ag plé níomháin na fíornaí tá bhain ar an Idirlín agus Poblachos agus gachrod is ag dul timpeall ach tá na credibh is sean bhunaithe atá gin chomh agus is an tá sin an ilíochas an éireanna absolóidach sa séil ach tá an scéal seo faoi gcló cé tíorna na gclóg Beelzebub ach is luachtar Beelzebub leis an díl ach téan an Beelzebub a bhd níos fada siar ná sin ba dhé i reiligiún arsa na gánach agus deascar giúdachas as an reiligiún sin reiligiún ildiach a bhaithe agus deascar giúdachas as sin agus bhí DL bhí an DL ann agus L a bannam dó be an dia is éard an ahar na néthe eile a bhaithe agus nóir darsig na giúdach ó ildiachas héandíachas thug siad L ló mar dhé mar an tí an dia bháin agus an trí in bhfuil siad tá sé sa bhíbla nóir a léonn tú sa bhíbla in astrucán an bhíbla nóir a léonn tú an tíorna sa bhon bhíbla sa bhíbla aimhrise L a bhí an tá sé fud na háite agus sa mar sin cad is L an is persan tú ar an bhíreanna absolóidach sin is persan tú tá gach rud gach bhíreanna tá an téann sé reis go dtí an dia Abrahamach is persan tú ar an bhíreanna sin agus sin rud a phléim sa lár phléim an trí agus nílim ag sean móracht ní féidir a bheith ag éirigh rá le daoine os ní dia an is sin fér tá sé sin se fóidach ní féidir an rachach sé sin in aig mion an láir tá an láir an chun ceistú cad is fér an an ní hastíú a bheith ag do chuoine seo iad mír in ní féin so bheith sin an is maith an rud go méach fiáilsúnach an méach leibhéal eile an sa séir agus go méid den an i fíornaí go léir a phlé agus tá an éireanna absolóidach sin tá sé sin san óíocht cumá is sé sa reiligiún amháin credan an ólí go bhfuil fíorna absolóid go tá is nach is ige ach credan sé go bhfuil an réaltacht abíocht tú lán agus níl mar an nachfuil sé an ach i ceistú cén tionchar atá ag an gcuincap sin fíorna absolóid cén tionchar atá aige ar an séil atá chuin agus mu sin na tríród an zeitgeist an tíornúisgus agus an cheoilsúnacht agus ceapan gur maith an rudaí an tórscéil chun rudaí mar sin a phlé agus fatam críicnú beidir le rud éigean faoi mispéras mar údar ag go bhs a Ghaeilge agus úrscéalaíocht is óntach an rudaí a bheith an ann séal a chruthú séalta a chruthú agus sin a bheith ag marachtan tú is féidir le marachtan sa séalta sin agus is óntach an si go háirithe agus tú scríomh sa Ghaeilge an teanga is áile dábhar ná agus an rud sin a chur le chéile agus atá sé bholthing do gachéine dul le scríóirt rudí a scríomh agus is séalta sin a chruthú agus is féidir le gachéine é léanamh is scéaltóirí sin go léir is scéaltóir gach éine sa séil seo is cuid ar néanachtaí scéaltóireacht agus is féidir linn scéalta chur le chéile úrscéalta a scríomh ruí a chur le chéile agus bholthing díomh dul an bheith sin agus leis sin críomh gur míle amach